Hola, queremos darles la bienvenida a Pesca Más. Este nuevo programa Industrias Martec nace del deseo de la compañía de acercarse y trabajar junto a sus pescadores para enfrentar y superar los retos que presenta el sector. Sabemos que estos retos no son fáciles, pero también sabemos que si nos unimos y organizamos, la tarea que tenemos por delante se hace más fácil. ¿Cómo te beneficiará Pesca Más? Para empezar, vamos a reconocer y recompensar el trabajo duro y el esfuerzo de nuestros pescadores con 50 colones adicionales por kilo de pescado vendido. Sin importar cómo anden los precios, siempre van a poder recibir esta diferencia extra. Otro de los principales beneficios va a ser el acceso al software CatSat. Esta es una herramienta de información oceanográfica que por medio de datos actualizados sobre las corrientes, temperaturas, altimetría, plancton y demás, los va a ayudar a tomar una mejor decisión de a dónde ir a pescar. Algunas de las embarcaciones en Punta Arenas ya están utilizando este sistema y han reportado aumentos en su pesca de hasta un 30% y también han reportado que los viajes de pesca se hacen más cortos, lo que baja los costos del viaje. Ahora, normalmente este software tiene un costo elevado, pero con el modelo que estamos proponiendo van a poder recibir toda esta información sin costo alguno. También estamos lanzando un nuevo programa de financiamiento de la mano con el BAC, Cruza y Conservación Internacional. Con este programa van a poder acceder a fondos de la Banca para el Desarrollo para lo que es el alisto de las embarcaciones. Estos fondos son sumamente baratos, lo que cobran de interés es un 4% anual comparado con un 25 o hasta un 35% que cobran algunas instituciones o casas de crédito. Este acercamiento entre la industria financiera y la industria pesquera es histórico. Nuestra meta es construir la confianza entre ambas partes para luego en el futuro poder seguir abriendo más y más oportunidades que van a impulsar a todo el sector. Por último está nuestro FIP. ¿Pero qué es el FIP Martec? El FIP Martec es un proyecto de mejoría pesquera que lo que busca es mejorar las prácticas sostenibles y ambientales del sector. Este proyecto tiene como fin conseguir la certificación MSC, que es reconocida internacionalmente y nos abre las puertas a nuevos mercados y precios diferenciados. Nosotros vamos a estar ofreciendo capacitaciones y apoyo a nuestros pescadores a lo largo del proceso para implementar los cambios y las mejoras que se necesiten. Esto también lo vamos a recompensar. Si tu embarcación está inscrita en nuestro FIP, ahora vas a recibir 100 colones por kilo vendido en vez de 50. Esta va a ser para las especies que estén dentro del FIP, que son atún y dorado. ¿Qué tenés que hacer para inscribirte? Para inscribirte es súper fácil. Solamente vas a nuestra página web www.pescamas.com y en el botón de regístrate llenas un formulario corto de información de contacto personal. Ya con eso quedamos en contacto y solamente tendrías que pasar por alguna de nuestras oficinas para darte el reglamento del programa y un paquete de bienvenida. Así de fácil. Esperamos que pronto todos nuestros pescadores puedan ser nuestros socios. Te esperamos.